kwartam dagos sarmuar ka, ket ipambar mo agkasangay ti barkada. Nge maganad ka makadadlaw sa nimana, baka da babay ngayon ka paglulukwan. Ket di na minsan at daing kay nagtulagan, agsarak kayo lugar nga pagragragsakan. Ngem di mo amo sinurot na kanimana, deta palimed mo pinanatakuatan. Dasiputandan ay namanong pumanaw ka ditan. Nasiputandan ay lamanong at daditan ni manang. Amangan no din kabailan nga tibain kunto ti amangan no maputdan ka, awan ton serbit makalakyan. Ket di na minsan at daing kay nagtulagan, agsarak kayo lugar nga pagragragsakan. Ngem di mo amo sinurot na kanimana, dayta palimed mo pinanatakuatan. Nasiputandan ay namanong pumanaw ka ditan. Nasiputandan halamanong at daditan ni manang. Amangan no din kabaylan nga tibain kunto ti amangan no maputdan ka, awan ton serbit makalakyan. Dasiputandan ay namanong pumanaw ka ditan. Nasiputandan alamanong at daditan ni manang. Amangan no din kabaylan nga tibain kunto ti amangan no maputdan ka, awan tot serbit makalakyan. Amangan no din kabaylan nga tibain kunto ti amangan no maputdan ka, awan tot serbit makalakyan. Papanaw mo, jak maklo, iti mayatayo. Apay ngami, anak panunot mo, tiyak turong lugar nga adayo. Jak maitur, tinawang daya tiyempo, iti kawan mo, biyak ko ti balin agsadagag da barukong mo, tapnon rik na barat pampatig mo. Di ka
papanaw mo tiyak maklon iti mayatayo abay ngamin ana panunot mo tiyak turong lugar nga adayo tiyak maiptor tinong daya tiyempo iti kawan mo biyag ko ti matang ko tanu ko malang mabalin agsadag agta baro ko mo tapnon rik na barat pamatig mo di ka kumaayat ko mang duwa-duwa iti kinapunot panagayat ko ken ka ayat ko sumangpet ka kuman tamay liwag ko na'y ken ka di ka kumaayat ko mang duwa-duwa iti kinapunot panagayat ko ken ka ayat ko sumangpet ka kuman tamay liwag ko na'y ken ka ayat ko sumangpet ka kuman tamay liwag ko na'y ken ka Patpatsingkay kung kunata agmenopos awanin arem na lukar niyo sa tay asawa timang pingganta karirik na uray pa'y kunain ta agmenopos awan tun arem na an-anwen daytoy lang nga nagangon santi parparyan ay na kaay-aya mo inapan panunutin ay na kaar-are magmenopos at karamayan ay di nabrabaken makar-arem launayen pumamikat pailaeng mangrabiin tumanen ay na kaay-aya nung inakpan panunutin ay na kaar-arem magmenopos at karamayan ay di nabrabaken pumamikat tupailaeng tai kulding kupay tirabi iken lumakayen pagpatsingkay kung kunata agmenopos awanin arem na lukarin niyo sa tay asawa di mapengganta karirik na uray pa kunain ta agmenopos awan tun arem na ananwem daytoy lang nga nagangon santi parparyan ay na kaay-aya no inakpan panunutin ay na kaar-are magmenopos sa karamayan ay di rabrabaken pumamigat tupay lae tai kulding kupay tirabi iken lumakayen ay na kaay-aya no inakpan panunutin ay na kaar-are magmenopos sa karamayan ay di nabrabaken pumamigat tupay lae tai kulding kupay tirabi iken lumakayen ket kulding kupay tirabi iken lumakayen
daytoy langak ay lalakay di ka madanagan. Tanapik sa kailatoy rignak mangpabaraken ka ti apat nag tirabi iana sa lemsem anaparan arakot ko apay lagay nagtisuksukan the chicks mo nga lemlemeng mo nabayagen nagdenata tirabi ingain karita adataket na talaeng nga ginayating gatong paltanen yan kitanta lumakay kan gapuka din tamakit daytoy langa agmenopause ako nadan agkapawin no daduma ay wen lakay di mo agam din kaput kinaaren ingkapukawin day di karin-kari asi siya kulaen ingka ay ayaten maging ganat tong pantanin. Bumakit man daytoy langak ay lalakay di ka madanagan. Tanapik sa pailatoy rignak mangpabaraken ka ti apat nag tirabi iana sa lemsem anaparat arakup ko apay lakay nakisuksukan the chicks mo nga lemlemeng mo nabayagen nagdenata tirabi ingain karita adataket na talaeng nga ginayating gatong paltanen gem itanta lumakay kan gapukanin tapaket daytoy langak agmenopause ako nada agkapawin no daduma ay wen lakay di mo agam din kaput kinaarem ingkapukawin day di karing-kari asi siya dulaeng tingka ay ayaten maging ganat tong palarin ay wen lakay di mo
ken kan di ka bayla marmarna si kantay kabanangan tila at dapat palpalailangam 24 oras ka na online puro cellphone karga na ta timeline kasunong at amit tay pamilyam din pa'y kulos sa mapagserbiyan kasta lang arutin iti of obram walang kantis kanto bailang manako at dapay oras mo at tanangin day tabyak mo maan ano no nang isikudil mo when no narasay takit kiday mo pinapatek may sa lakay mo dahil aklong gikat si bubuo papudawin day tapuso day tapinta sa napod mo papudawin day tapuso day tapintas anapod mo. Apay ket gamin na jak malipatan day dinay dumdum mga aldaw aldaw ti dua a puso nagsinggalut ken naglinailo ngemiti a pagdarigma nakasarakat baro nga ayan ket di karim ken sa patam namin pinsan mo a pinunas siya sinot mangipagaro at ayat mo ken naruko siya sinot mangipagaro at ay tapusong ket na ulbo ngano na pate kumba ni ayak nga sinangal ka di mo kumain palubos nagbalaygi ni sulisong apay ket kami nadyak malipatan na diray dumdum mga aldaw aldaw ti dua a puso nagsinggalut ken naglinailo ngemiti a pagdarigma nakasarakat baro nga ayan ket di karim ken sa patam namin pinsan mon a pinunas siya singot mangipagaro at ayat mo ken naruko siya singot mangipagaro at ay tapusong ket na ulbo eno na pate kumba ni ayak nga sinangal ka di mo kumain palubos nagbalaygi ni sulisong siya sinot mangipagaro at ayak mo ken naruko siya sinot mangipagaro at ay tapusong ket na ulpo ngeno na pate kumba ni ayak nga sinangal ka di mo kumain palubos nagbalaygi ni sulisong
pasaktan at genpang sangiten. Kastoy kaya ni ayang sinigurado ken inama lumagon ut muntoy ayan bakakit nu isukat na. Ang tuwa-tuwaan musika inapilyen pagkain ng kalilawin pasaktan at genpang sangiten. Kastoy kaya ni ayang sinigurado ken inama lumagod ut muntoy ayan bakakit nu isukat na. Kastoy kaya ni ayang sinigurado ken inama lumagod ut muntoy ayan bakakit nu isukat na. Ay namanong kuno maritlam lako mo wiriklik na ikita nga akdama nabayagin din na paspaseksyan ka imaagkan sa tabi ka magkadlaw. May nga aldaw nga ita nagsabat at ipak-ipak unay di tuinig nang ikimipini day di panagdak pagdon mapansin pintas di tuy langan. Ay namanong kuno maritlam lako mo wiriklik na ikita nga akdama nabayagin din na paspaseksyan ka imaagkan sa tabi ka magkadlaw. Tuwi-tuwi ay palsi-palsuit ayat kuha na samit ken
sa dinti ayan mo, kailiw ko't barat arakop mo, sapay kumanta malagip mo, ti ang turong lugar nga ayan ko. Biyag ko, aniyan nga iliw ko, kaput ka unday panawen di kaawan mo, sapay kumanta naragsak to di wangayan ta, tudumteng ti tiyempo. Hello, mahal, kumusta ka? Nabayag laidin, agita nagkita, sapay kumaayat ko tagsublikan, tapno pabaruenta, iayat anak keltay. Hello mahal, sa dinti ayan mo, kailiw ko't barat arakop mo, sapay kumanta malagip mo, tiyang turong lugar nga ayan ko. Biyag ko, aniyan nga iliw ko, kaput ka unday panawen di kaawan mo, sapay kumanta naragsak to di buwangayan ta, tudumteng ti tiyempo. Hello, mahal, kumusta ka? Nabayag
kadramanan gayam tay nananam tay to mamapinalkan ay nakitang tao ay nakitang tao ay nakitang tao nagtibalayaw intaman nagi intaman nagi intaman nagi yuli tikayaw ay anyan nga or ay anyan nga or ay anyan nga or noste onagyaw nagdakil tatol nagdakil tatol nagdakil tatol begta lakasayaw nabayagat hon pay lobongan jakpay naramanan jakpay naramanan tay kukunada ananam bilin day ditatang ay anak ko ikakadramanan gayam tay nananam tay to mapapinarang aprosak mantaso aprosak mantaso aprosak mantaso pote punganyaw nakpo daw alok nakpo daw alok nakpo daw alok lopot akino penmaw nagkadong abol nagkadong abol nagkadong abol sa tapan dileng mau anak nakatio anak nakatio